Norokno lamsago ani blog video tinini blog video ka Yongla Gobeng bomani ang tini norokno Yongla Gobeng boi phunuknai norok paithak jora nai tongdi bini blog video rok akrok ke ayang yung padogo berai phunuk layo angke tini norokno Yongla Gobeng boi phunuknai ani blog video rok ke bezwa haisi buina soltaya norok ani video no naithokjagui tongkha angke subscribe te like rok khlai roladi o bazar ni wakhan tokhan rok paisa majalia je dam wngkha kakai rok masagia balok soka tini khe Yongla Gobeng bahan baino kathon chaino hiwano ikule masa tini khe nangkrui chasiwano haisi Gobeng tabokle bahai ma tongkha morra nangkha de tini khe totra kotui khe chasinai masale mankha bole omorno Taklai ni puila Yongla Gobeng manmani